ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ngasi ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯃꯤꯐꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 1,909 ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ amadi lagliba lok sabha mikalda dr m narabu inergi mirep oibada cpi state executive mifamna ayaba pikre khurumjare istb pawmieng tabiriba simutaram nokchare haujima pungiba paw Sanaroi singi numit pangthokre Manipur bu sports na malemda saktakna bahonabada grassroots tagi hauduna laikai amadi khungang singi lampak tagi wana hona birakhiba club association singda mateng pinanaba lengak nan thabak packet pa hore haina chief minister N Biren Highcrep Department of Youth Affairs and Sports Government of Manipur na sinduna kumbal lampak men stadium da pangthokiba Sanaroi singi numit insolusngani taramapal gi thauram aduda chief minister N Biren Youth Affairs and Sports Minister Let Pau Hawkeep Youth Affairs and Sports ki Commissioner cum Secretary Bobby Waikhom amadi retired IS Biren Susaruk Yake Chief Minister N Biren na makataraduna insolising amaga chamapal marfudramapan gi February 15 da Manipur na yumbu oiduna pangthokiba mga subad National Games da Manipur na Raja Balendra Singh Overall Team Championship Trophy lawkiba numit asi sanaroi singi numit haiduna pangthokliba si itihas da lehoragadaba numit amani Piklabasu Manipurna Lebaga Sigi Games and Sports ki lamda national amadi international sanaroi kaya putokpata natana Padma Bhushan ama Padma Shri Mari Olympian Tarataret Arjuna Award Taranipan Rajiv Gandhi Khel Ratna Award Ahum Dornacharya ama amadi Dhyan Chand Award ama phangmangamle Masida sunatana Olympics ta medalist ama Asian Games ta medalist kuntaruk amadi Commonwealth Games ta medalist kuntra puthok pangamle ngasidi Manipur da sanaroi singi masing hengalakpa amadi lairik laisu ningthina tambagi chang hengalakpadagi lamda masida thoklamba crime kaya sathina hanthare haike Service sama tawra matungda aina aigi sanabadu da achievement lairo matungda phangaba matungda service sangaba matungda aina sanari ba potto mirai rakpa gumba adugumadu tawhoninde marandi koina service sama phangibasi because of nangi aduguma achievement dugi makhala phangbanina nangi punshina nangi health na permit tawringai hidi health in the mind ani mana permit tawringai matamdi nangi aigi pirei ba adugumba items adudai the commitments laina Manipur ge madi bharat ki demakta kachoganingi anaroi singbu khungang da ground dagi sumang dagi kuchoi ba sanaroi mayam Yokat Pilwa to Guma Club Single Koi, Karda Workshop, Matin Bana Koi Kanna, Lambiale. Tungda Sanaroi Singi Numit Kamari Lenana, Sanaroi Singi Lamjela Masu Kuma Lampak Man Stadium Dagi Chief Minister Nalam Take, Lamjela du Man Stadium Dagi Hauraga, Chingwerong Konang, Ani Karak Taraga, Maka Pang Laklagat, North AOC, Fauraga, Amukhana, Lamtapam, Kuma Lampakta, Lamtungpam Oike. Ngasi sathakhiba assembly mifam na tongan ba demand mangagi lupa crore 1,909 henbagi selfam pass tawkre demand sing adudi Public Works Department Corporation Administration of Justice Social Welfare amasung Science and Technology ni demand sing asi pass tawnaba khanarakpada opposition gi TS Lokeshwar KS Joy Kishan D Korungthang K Megachandra RK Imo MD Abdul Nasirina Public Works Department amasung Social Welfare Department ta policy kat puthok department sing asina ong chungna thabak paikhatte haiba wafam pukhatke MLA TS Lokeshona National Highway State Highway Major District Road amadi Intervillage Road sing hena pakthokpa mathau tare pothole sing matam chana semhodabana ahenba senfam hena changale Imphal Cycle Road Sawmbungdagi Kaivi Road matamga chunaba mawongda pakthokhale black topping gi sarukasi hena pakthokhanimbagi apamba pukhatke State Highway sing legising se ayam matamda minimum maximum taurami adu hojikti ayamba sagi machine singbana kharagardi dum takole adu maraksida thungok do part makaisi minimum na thobasi gari thobba kanda su gari ju sokpa hakchang sokpa aduga magi time consumption su ari khena bhai tare ne aduna masisu lochana na ba pandam kari lebage MLA KS Joy Kishana Manipur Miyam ki khwaidagi maru oiba lambi ama oiriba Rems Road angakpa phibam amada leire Works
Department na lambi sembagi matang da chamam naba thawong kaya asi yengsinbiu thangleban gi lambi khara work program da haplaga contractor na semba loisindaba sing athuba matam da loisinbiu work program da hapsilabani na local area development fund gi su semba yadre thawong asi thawoina chatharabra haibagi chingnaba leire social welfare gi makha da piriba all as pension widow amadi disability singi kanaba mawong chumna pihaningi haike MLA Meghasandra RK Imo Korungthang amasung Nasir Nasu Social Welfare Department ki pen da bawafam kaya house da buthoke opposition members singna pukhalakiba policy cut sing gi paukum chief minister N Birena su sengdokladuna mamang thakta all as pension phangba yaba ahal singda kanaba pibagi mahutta sahi sudriba myoy singda piramba thengna ki adubu lengaga sina paikatpa go to village go to hill da khungang listing ani chatruk marfudra cover tawduna sahi suraba all as pension phangba yaraba myoy listing kunmapan phangke Indira Gandhi National All as Pension da myoy listing taramathoi zamanga marfunithoi enroll tawre ahal oiraba kaya bank ta chatpangamdaba singitamag ahal aduna authorized tawraba myoyna bank tagi loba yanana basu warip loba leide state ki all as pension amadi atai welfare gi damag ahen ba senfam budget ta haple haike Honorable member kaino Korungthang ne adagi honorable member Meghane am concern noina am pakhatna koi bor phangadabadagi pap phangadrani am pakhatna toba da koi kisana jo haige do akoi am concern roi sigi matang si akoi na go to village sojari sigi go to hill sojari basi da koi kana amak tang haije always phangba ya basi phangba ya ba actual halu ra basing si enroll to biram do sahi nimfu mangagi yankhai gi na mayam si torum akoi nang handa kang paniko nahangai na ngasai honorable megona hagi budu nahangai sina han jingji social welfare officer laga enroll to robani speaker sir koi na tawrisina han nugi leiba khunggang dur satlaga nang yaurabra yaurabra haina sengta sengna beneficiary oibe aba allo jeraba sing duni enroll to rais han jingna laga officer enroll to bagi queue lepagi awaba dum leitre yum lekai lekai da satlaga koi na deliver tawre second point da hana 사전나바 duplicacy mayam amada pirambado hujikti real alwayraba sahi suraba misingda direct benefit pibangame adagi amuk direct benefit transfer sina amuk nahangai al amada lising tara phangada bada lising ani na traga ahum lambi da haided lambado madugi haided pagi khudong jabdo pidre direct lising tara do beneficiary singduru yohon mangame aduna masi koi ahanjing bor phangdoi ni taw urungthang bor hengkat kadoi ni samnate bor henkal kadoi ni aduna aseng budu phangam ni na ba National Highway yauna state asigi maru oiba lambi sing areba phanthada duna atenba matam asida semkhre makhata na su semba yaba sing senba chahi asida semna na ba honagani haina works minister TS Bishwajit na phongdokre opposition na works department ki matang da pukhalakiba wafam singi pakum piraduna Imphal cycle lambi national highway gi thakta ongkhatna na bagi marilena ba singda khangan ba leire lambi semba da thabakti sudana sel lakthoki ba leira basu pau pibiu ain gi matungina ahen ba thabak lakhatkani yarba makai department na transparency leina thabak tawri tawbatabu sitha nantha ba kharadi adumak leigani March April fawada rims lambi asisu semnagani haike Lagliba Lok Sabha Mikalda Dr. M. Narabu Inergi Mirep Oibada CPI State Executive Mifamna Ayaba Pire. Yelomi Kansi Hairabadi BJP Nataba Party da Board Piba Matautai Haina CPI Manipur State Council gi State Secretary L. Sotin Kumar Fongdu Kre. Wapamasi Rawat Bhavan da Pangtokpa Paugi Mifamda Mahang Fongdu Kibane. Sotin Kumar na Makatana BJP na Lengak Paiba Kudingi Makal Makakayagi Misimina Yauba Hingsagi Togdok Toktuna Lakle. Hauzik Maksu Arunachal Pradesh da miyamgi ihau lakpada natana misi mina thengnare lagliba mikhala sigi matungda BJP gi lengak la halak laroi haibaga loinana medical science na thejinbada hena mateng oinaba mak leikidraba matungda Rims Hospital gi anatomy department ta hakchang kathokle haike Citizenship Amendment Bill passed upon Hariba BJP Maithio Pina Bitamakta Maru in Handak Lakadoriba Lok Sabha Bikhala Sem Sigidamakta Party ki Mirep Dr. M. Nara Inner Manipur Parliamentary Constituency Dama Soidana fight Togani Party Sina Maru in Handak Lakador election Ase Masida Barota Yamna Kamune Loiba BJP Nataba Adumba Saktima Tangai Padan Mount Sinara with the Makta Communist Party na Achoba Rolam Logani Manipur Students Federation MSF na sanare singi thoram samro makhalikai de leba Social Development Club
Sports Complex Khwai Lampak ta pangthoke tharam aduda Manipur gi ahanba Olympian P Nilakaman Poire Lemarol apunba Maira Paibi Manipur gi President Longjam Mem Choubi Amuko gi General Secretary Sorok Khaibam Sanjoy Senior Citizen Meshnam Kuber MSF ki President NG Milan su saruk yake Tharongi sarukamo oina tha sigi kunithoi dagi jatarakhiba hanba Manipur Players Day Invitation Football Championship ki final match Kangleipak Students Association amasung Students Union of Kangleipak sanabada sukna KSA bu penalty da maitiba piduna champion oikre Mahiroi lup taruki apunba timga aphimpaga exhibition match amasu sanake Nupi film artist sing amasung United Female Students Leaders singi thori chingnaba amasu pangthoke MSF ki President NG Milan na aikhoi lairik ningthina tamsi haksang phana leisi haiba MSF ki pandam gi makhada paujel piba oina thormasi pangthokpani makhata ba oina calendar program ama oina pangthoktuna serasi hena mapangal kanba sports ki power house ama oina na ba pandam thamle haike Manipur ki sanaroi singi damakta Manipur ki sanaroi singna Manipur ki ming porakpani malem miyamda oiriba phibam se sanaroi singna porakpani ande lauraga sanaroi singi damakta akhoi sanaroi singna wana sanaraga makhoi Manipur ki mingchet poraka anda makhoi hayeng sanaba luakhra matung thanaba ngamaktraba matung da makhoi pension scheme na chingba tongan makhoi scheme mayam se akhoi mase pakhat pidaba aduga Manipur ki naharol singna matik mathong na leina malem gi miyamda akhoi su Manipur ki sanaroi mo oina leijaba ngami habadu utpangam na ba hariba sports policy madi youth policy asa mase palibelenga sina athu matam na mase initiative lawira ka anda policy sing asi ribbon tawra ka anda tungi horka doriba mahiroi naharol sanaroi punamakna mating leba ama semak na bohana bada lenga asina so achoba tawdang obi waidana Manipuri Students Federation ni makedi thamjari Jananeta Irawat Ningsing Lob Kaksigna Su Kulak Subas Hanari Singi Numit Kaksing Bazaar Irawat Park Tapangtoke Taramaduda District Sports Association Kaksingi President Y Mangol Jau Jananeta Irawat Ningsing Lob Kaksingi President KSIS Surjit Junior Mr. Wall Naurem London Su Sarukyake Kaksingi Ahal Oirabas Hanari Kunmathoi da Kudol Piduna Pungning Thagut Ke Sanari Singi Numit Kamari Lainana Apunba Manipur Huyel Lalong Lupna Sinduna Modern Academy Kongba Laren Pat Amadi Huyel Lalong Manipur Thangta Cultural Association Iril Bungda Zatarakiba Numit Ninigi Joint Non-Residential Thangta JV Sarit Sarat Training Camp Ngasi Huyel Lalong Iril Bungdalushin Kre Taramaduda Bamon Kampu Jila Parisat Member Golmai Kachungna Apunba Manipur Huyel Lalong Luki President O Manglem DSAC Principal Professor S. Amujau Sharma, All Manipur JV Association ki General Secretary S. Hemji Susarugyake, Apunba Manipur Huyel Lalong Luki Organization Secretary na Lubasi Hek Linkalak Padagi, Manipur ki Tongan Bamafam Singda, Thangta JV Sarit Sarat Training Kaya Leptan Piri, Nupi Masa Singdana Hena Training Asi Piri Haike. All Manipur Mukna Association Amadi MMRC and Unity Park Kangapok na su Sanari Singi Numit Thoram Unity Park the Pangtoke Thoram Asigi Sarukam Oina Sanari Yankhe Marina Saruk Yaduna Mukna Takat Nabi Sangdam Naba Amasu Pangtoke Ngasigi Thoramaduda Art and Culture Minister Oiramba Dr. M. Nara ADM Thobal L. Radhakanta Family Court Thobal Gi Just Salam Imocha AM Blooming Gi Founder Menzer Mangang Manipur Olympic Association Gi Secretary Sunil Elangbam Kangabok Jila Parisat Member KS Ras Mohon Susarukyake Nongchup Panana Point Kuntaruk Pangduna Winner Oike Ahal Oiraba Mukna Sanaroi Kunda Kudol Tamduna Pungning Tawat Ke Sanaroi Singi Numit Thoronga Mari Lainana Lesang Hidden Canoeing and Kayaking Association Kyamgai Gi Sanaroi Singi Kyamgai Pal Hanbidaka Ani Leba Sanglen Ama Sanaroi Sing the Kushin Nakre Thoramaduda Association Gi President and Kisan Chairman TS Dozendro AMMUC Gi President K Kamshan KYPC Gi General Secretary A Bobi Susarugyake Kulak Suba Sanare Singh Numit Kamari Lainana Give Blood to Our Manipur State Players Haiba Timda Nomgi Oiba Voluntary Blood Donation Kiem Kaluinana Awareness Campaign Ama Kaksingi Library and Information Center the Pangtokre Kaksing District Police NCC Unit NSS Unit 1 2 Ka Manipur College KBBWA
amadi RIMS ki Department of Transfusion na punna sinba thoram aduda SDPO Kaksing P Sankar Library and Information Center ki President P Sampha amasung AVBDM Thawbal ki Secretary Nabakumar Susarukya ke KM aduda punna miyoy kuntra mangarom na EPK. Board of Secondary Education Manipur na Fongba Class 1 dagi Class 9 fawbagi lairik ningthina phangdabagi problem lairingaida Class 2 gi Mathematics lairik manungda hangba laimai yaurukli hari masigi matangda miyoy amana social media gi kuthangda pendaba phongdokpaga loinana masigi thaudang kanana pugadoribano hangrakle si bona Fongba Class 2 gi miyasing asi phangmani yawana numinini umi sangdana thirakanda angangini leijabani yengyo sidasu hange Sina kariyari ba, swaida ahang mayam sizu hange, sumaina ahang ma taruyaw isi masi, Boro Higher Secondary Education na kamay kongbi bano, ahang sina kariyari na hai durib no angang kaida, yengbiyo si Bono Fongba lari ni, si yengbiyo, si kanada complain tawduno. Amaromda education ga mari lainaba singda makhal amatagi ayat apan pidraba matamda aphaba makhalgi education purakpa ngamgani haina education minister TS Radishamna maitramda naungna UNACO gi school hangdopagi thoramda haikre ngasigi thoram aduda konthojam kendragi MLA Dr Sapam Ranjan hanagi speaker Hawam Borobabu ICM gi director Dr N Ranjana Hana Vice Chancellor Oiramba Professor Aisnanda Kumar amadi UNACO School gi Chairman and Irabantana maru oiba mesing wena sarukya ke Minister na makatara duna education bu free zone uhensi hairabasu maikei kaya dagi akan ba pressure pibagi thawong di chathari Manipur gi manung hanjinba ching amadi tampak ki mafam singda school gi phibam ningba kainingai oiri haike Reach out, we need to connect. I would appeal and request my young colleague to start one school anywhere in one of the districts in the hill in collaboration with any of the NGOs, any of the people who love education. Education area it will prove how much we love people of hill and how much we care for them, how much we are ready to share. I will put seva. I do not see a toy problem. I'm saying line solution for a Jairi Pokta electric prepaid system chanaba kuirabasu mai chang naina fangbagi nungaiba adu oidre numit hek tabaga mai mutpa nongle nungsit tawrakpaga mai mutatkiba aduga nomani gi matungda mai tharakpa asiguma thong singna Jairi Poki miyambu khoisauna halle haina Bamoleka Youth Club Jairi Poki secretary na press ta khangalakle Hauzi class 10 11 amadi 12 ki parikya tawriba matamasida mai chang naina tharak tabana maram oiduna mairoi singda yamna chawna kudong sadaba mekna hale mai chang naina thadabagi maram athuba matamda MSPDCL na sengdokadabani hairakle Miyamdagi mod khongatlaga election manifesto natraga vision document ta hapnaba February gi tang ahumda India gi oina hogdokiba BJP gi campaign Manipur gi oina su ngase classic granda Assam gi finance minister Hemant Biswa Sarman hogdokre campaign hogdopagi thoram aduda BJP Manipur Pradesh ki president KSS Bhavananda amadi general secretary N Nimbas su sarukya ke minister Biswa Sarmana BJP na lenga ko matamda mipung khudingmakpu mabukning nahandana ba thabak paikhat ke housing su pandamasigi makhada thabak changshili India pumbagi oina mafam lising taret chamanga da box hangdoktuna miyamgi suggestion kauri suggestion sing adugi manungda miyamgi oina kanagadaba khangatlaga election manifesto natraga vision document ta hapkani masigidamak BJP gi luchingba sing leibaki kasin koya sinba thungna chatuna sarukya gani kanaguma singna website natraga miss call gi khuthangda suggestion pibirakpasu yagani haibaga loinana CAB ga mari lainana president Amit Sahana phongdokiba wafamgi matangda paumi singna hangkiba wahangi pakhumda India si state yambana lamdam gi oina apamba amasung aningba khenei Assam gi oina ayamba misingna CAB chanahanba pami madugi damak president na hairamba oigani CAB chanahanba pamdaba Manipur na chingba state singda BJP na amuk hanna lengak parklabasu CAB chanahaloi haike We have also started a website called www.bharatkimankibaat.com. In this website also one can log on and one can give their suggestion. In website, of course, you can give a little bit more detail. And
obviously all the good suggestion will be included in our vision document. India is a diverse country. So what he speaks in Delhi, a parallel should not be drawn in Manipur. Because Assam NRC has happened. Manipur, there is no NRC. So if a CAB is needed in Assam, is Manipur it may not be needed. So I think you should not draw a conclusion regarding Amit Shah's speech in Assam into Manipur. That speech was made in context of Assam and Assam only. Masagi ethics khangna mathau ningthina pangthokliba doctor amadi nurse sing adu asengba doctor nurse ni haiba chungani haina health minister L Jayakumar na ras medicity gi taramanga suba mapok kumon thorom da haikre ngasigi thorom adu da mahut minister T Sham Kumar health services ki director Dr K Rajo amadi ras medicity gi managing director Ais Rajen Susarukya ke mahut minister T Sham Kumar na saukalakpagi matung ina human service mathau yamna tarakle paisa lauraga layengani haibagi wakhalol thadoktuna later laira kayagi mateng pangbagi thabak su chatharabadi ngasi lamda masida micham miyamna mayoknariba asi khara makhaidi hanthaba ngamgani haike Minister Jayant Kumar na makataraduna lamda masida lairiba miyoi sing masa mau fana kuina hingba ngaktani private amadi government hospital khaidana tungi khanduna asanba miyeng yengba mathau tai miyoi bagi punsi kanbagi thabak thodang lauribasi ishorgi mathangda doctor amadi nurse lei hainaribani doctor singna treatment tawada patient adugi mawong yengduna tawragadi hospital adu hena sakotkani haike Sigi healthcare system the foreign high making possible across the border atop state the atop nations in the masigi se kamata gi da sort of pam pa that is our vision political economy the Europe number to vision the most successful doctor or nurse in high target the one who never forgets his ethics mama sagi ethics a cow the making mission doctors nurse as a successful go India amadi Korea leibakani gi marakta aphaba mari semgatpa amadi saukhatpagi lambida sangshinminabada Manipur na maruoiba mafam ama oire haina India da leiba Republic of Korea gi embassy gi minister counselor Yu Chang Ho na phongdurakle Manipur University da nimit nini sathakadaba Korean May ki matangda pangthokpa seminar hongdokpagi thoramda mafam asi mangna phongdokhibani Manipur University gi Department of Foreign Language Academy of Korean Studies Korean Cultural Center Samsung Company Asian Airlines amadi Korean Tourism Organization na puna sinba seminar hongdokpagi thoram aduda MU gi administrator General Singh MU gi Foreign Language Department ki coordinator Professor Jaswant Singh Susarukya ke ISTV News ka kanana unabada Yu Chang Hona Manipur University da Korean language hangba sina India amasung Korea lebak anigi aphaba mari thambada Manipur na achoba mafam amani haibadu takle haike So very interested in becoming closer to India. But India is a very big country and we have to have priority. When it comes to priorities, Manipur comes in the very high end of the priority because Manipur is very interested in becoming closer to Korea. And this program is a symbol, the future of a much more vibrant relations between Korea and Manipur. Korean language ki oina MU gi Foreign Language Department ta visiting professor oiribi Dr. Aislina Manipur gi naha sing Korea gi lol tambibada yamna chuchinei department asida tamliba mahiroi sing tambal loirakpada Korea gi achoba company sing da thabak phaganana bagi sem sari haike in India, and then also the other districts in North India, they want to open the Korean language course. But right now we cannot send the proper teachers. But for these courses, we are preparing the proper teachers to send the other districts for teaching Korean. Nifu Suba Revolutionary People's Front ki Mapokumon Independence Demand Degi Thoram Party Sigi Thoburel Loisang Council Headquarters Central Bureau Gi Division Sing SR1 SR2 SR3 SR4 PLA gi General Headquarters Tactical Command Strategic Command 252 Mobile Battalion Atai PLA gi Unit Department Station Sing na leiba mafam khudingmakta harau tayamna pangthokminakre hari RPF ki Secretary Publicity Robin Kuman gi chero lamana RPF ki Central Bureau gi makhada laiba Division ani mari taruk nipan amadi taragi mfam singda party gi nifu suba mapo kumon ga mari leinana flag festun stana chingba thetuna mafam adugi miyam ga punna pangthokmina ke nimit adugi mapung oiba thoramdi party gi firal da ikai khumnaba utuna
mama lebaki damak thawai thakraba athoba singi mafamda kok nonduna ikai khumnabot ke loinana RPF ki president Irengbam Chaurena Manipur miyam da piba yaifa paujel pathokpana maru oiba oike RPF ki nifu suba mapok kumon ki paujel asina Manipur da yelongai dagi kundamina rakliba kanglopum namakna amatta oina punsinnaduna leibak miyam ki damak hena mangjil thana kathokpa ngamba nungsi sanana hingminaba amasung mai pakpa purakpa ngamba oirisanu hairi Nifu suba RPF ki mapok kumon ga mari leina ngasi Imphal East ki tongan bamfam singda star amadi banner kaya thetlamle Amaromda RPF ki division nipan ki manungda nifu suba RPF ki mapok kumon ga mari leina mafam kharada star amadi banner kaya thelamke Technopol District Police na District Asigi SP oibadagi transfer tawraba Dr. S. Ibom Sabo farewell pibagi thawram ama Police IB More da pangthokre thawram aduda police ki makok thongba officer sing More gi tongan ba civil society organization gi luchingba sing susaruk yakhe Ibom Chana District Asigi SP oina leiringai More town da tangdu leitaba phibam ama puraknaba pakat khiba thawram sing singthakhe Mitai Maitai na SD list da sanana ba sangshiliba khongjang pan mitai convention na saugatli loinana Mars ahum da chatkadawriba miyang gi khongchat asida su sarukya gani hairi kaisam patalaiba pan mitai convention gi office da pangthokpa paw gi mifam amada President Haikruzam Navashyamna Furubasi Constitutional Protection ama thamhaunaba Scheduled Tribe Demand Committee na taliba davi asia chumbani kanagumba tribal isil inaw singna SD da mitai sing chalabadi makogi hag mat pagum thokani hairiba si aranbani masida punna phaminaduna wakal taminabagi tangai fadaba lei haike pawgi miphamadu pan mitai convention gi founder general secretary Hizam Rajen general secretary Sumati Bala susaruk yakhe Noi Maitai na akhoi gi lamun gragani akhoi jokpata lawrne jan founded ni akhoi na kai gi damta no Maitai singna scheduled tribe demand tori base haibu kainu bo national level da level playing field ma phangna ba Indian Railways lakpa ga loina na akhoi gi population ji wipe out tor pe abna draga outside in the swarm tor pe abase masidagi protect to bu yana na ba at least land jings di sel land olaga land ownership sings di akhoi gi mangi dana ba point ani si gi damta ni Imphal West Commando na ngasi pauna kaithel gi Mahabir Pharmacy dagi pauna International Market fawada thiba humbagi thabak chatakre mioi chamnga kunthra mari verification tawada mioi tara taruk masagi saktak se puthokpa ngamdaba dagi City Police Station da sinakre hari CVI na Thobal CGM da charge sheet thangalakraba kumbi napet dagi atokpam angau sanagi case prosecution sanction tawdabana court na case cancel tawkiba adu imung manungna achumba wayal gi khawrang na ngai riba asi yenglaga handokpinaba angau sanagi loinabi atokpam tamphana marilena ba singi pungning sangshile Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada mahagna makha taraduna Supreme Court ki yathang amana CBI na SIT semduna case kuntramapan thigatpada case mapan gi charge sheet thangalakre Imphal East amadi West ki CGM singda case mari Thobal da ama thangalakibani prosecution sanction tawdabana case mapan mag makha sathaba yadabadagi court singna CBI da khangankre CBI na matam khara pibina ba haijaduna leibani adubu Thobal CGM na paiba case ama cancel tawrakpana imung manungda ningba kahali haike oiba puge hargana lupal lising yang khai piramo aduga nang na puroi bese pugo hai lising yang khai pirak ta de jenda ek panchelaga hawai chara siendoi ni hai ma sa tawbi ga no yam thuna chalo nu pi wada jo halai de lai ponte haji halurai ma khulai ga tawdana sing khotan tawe am thina ma na tawbi bane ba apang bane hai dana koi di moi di sen dan ba mi ni ba jiki sakthi ai do Intellectual Cell BJP Manipur Pradesh na sindunanga si Chingmairong de Leba Classic Grandeda State Intellectual Meet Pangthokre Thoramadu Union Minister of State Independent Charge for Housing and Urban Affairs Hardip Singh Purina Lamdamasida Tawhaningba Pangthokhaningba Thabak Thoram Singhi suggestion Singh Piraknaba Khanganke Thoramadu Rajya Sabha gi MP su oiriba BJP Manipur Pradesh ki President KSS Babananda Vice President M Ashni Kumar State Intellectual Meet ki convener Hana Lieutenant General Oiramba LN Singh Susarugya Mid aduda sarugya ba singi maikei dagi highway gi phibam phagat handuna state asigi phibam phagat hanba nupida pangal piba Armed Forces Special Powers Act lokthokpa New Land Reform Act samdok handuna lengakna lomi sinmi singi yaifa thorang sing mapung phana phangana bagi wafam sing pukhana rakhe Piragliba suggestion sing adu paikhat payaba thabak sing paikhat kani haina Union Minister gi
Hardip Singh Purina hairi. Earlier, I mean, democracy itself, I mean, if you look at India's history, for 43 years out of an entire period of the Congress party being 43 years, members of one family were in control. So I don't want to comment on it. I have not come here to give you a political this thing. But today, for the first time, you have a BJP presence here. Whether on the issue of citizenship bill or other issues, I totally agree with you. Our commitment is to the people and to the state. And I think when we hear these comments from you, I assure you, your comments on connectivity, I will take back. Ngarang ISTV News na phongkiba Manipur gi danatana India gi lemjaningai oiraba Khumal Lampak Sports Complex da leiriba toilet ayamba mari leinaba singna yengsindabadagi ka hena motpana sijinaba yadre sanaroi singna mari leinaba official singna yengsinbiu haina phongkiba pau adugi matangda ngase Youth Affairs and Sports gi Commissioner cum Secretary Bobby Waikhomna sengdorakle Hauziki oiriba Pibamasida Stadium da leiriba toilet sing sanaroi sing amadi miyamna lu nana sijinabinaba appeal tawrakle Sigi hariba structure sigal oinana ate public amenities koigi visitors sing odigi players natabate live sing sigi convenience ki wana public convenience wana koina parking area da toilet facilities thamam bane ado masi matam matung ina kuisina ba yarakta ba haigadra koigi matam da koi Khumal Lampak ki swampy area swamp koi low lying area da sagi bane madu ki toilet si koigi matam matung ina chudarakta ba ma ki function torokta ba ar madu koi repairing tono koi hona jai repairing si ngam gide ado koi close toro tham bane ado kana gumba mayam changchel laga sinabra koi khangdre ado ngarang se smine tawdra koi media da yengdre kano tawdre hana koi haibirak pa ma koi thengnaje tasing madi madu koi discard to tham bane sin adaba pone hana koi haijege na police station na drug lalon ba mi ama Imphal International Airport tagi kani kilo ama makhai kona na fare police department ki PR ogi chero amana fagal ba mi asigi maming Bijoy Chitra Chahinifu Jammu and Kashmir gi Ramga dagi ni hari hauziate me brem to longjari Manipur ki ahanba 24/7 lamjingba capna miyam gi sebada leizari Manipur ki district sing amadi mapal lam sing da chananabagi book tobiu luhongbagi akhanaba discount su pizari contact tobira 1800102759 amadi 8794613154 Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba Haksang soktarakpa, tumba chaba yaraktaba, khong hamba nungaraktaba singbu, phanba ngamba amata ngairaba upaidi, Jolip syrup, amasung capsule. Diabetes singidamakta Jolip capsule chabiyu. The Great Wedding Sale by Mobile Furniture. Welcome to Food Wi-Fi, the fastest food delivery app in Imphal. There's no minimum order that brings the tastiest food in your neighborhood right to your doorstep, so you can order for one or for many. A well-trained delivery team will satisfy your hunger in no time. Download the Food Wi-Fi app now. With the world-class infrastructure with multi-purpose outdoor hall, kid play area, football ground, swimming pool, tennis court, reception and waiting lobby, classroom, science laboratory, computer lab, library, activity room, cafeteria, where your dreams will get wings. UNACO School, Matram. Northeast Ahanbo in the National Housing Bank wholly owned by RBI ki license pangkraba Ministry of Finance Department ki Financial Services Government of India na Sarfasi Act 2002 ki makhada Financial Institute amo in sakhangraba Pradhan Mantri Awas Yojana Housing for All Mission ki makhada subsidized loan pibada mangzil thariba Panthoi Housing Finance Company Limited amadi masigi subsidiary company singi sister yauna puna branch tara hom doyang dukjare miyam financial facilities sing lobi na baning sing jare Panthoi Housing Finance Company Limited and its subsidiary group of companies.
Break matungna mayam utaram nokchere makhataba pauda PPCM amadi Haumi Research Guild na sinduna hingminasi aikoi haiba thoronggi manungchana jesami gi khunja singi awa nungai hangba khongchat ama chatlure khongchat aduda salai taret ki lengyan phi khulgi luchingba singda kudol tamkhe khunja singna thengnari ba awa basing khangminake PPCM gi convener nongthombam bimolna jesami khul amadi wahong khulgi ngamkhai Nagaland da chayet namba leibadagi khunja singna nungnang ba phawnari ba si Manipur amadi Nagaland lengakna lushindana thamli basi laibak thibani haike asigumba nungnang ba asina khunja singna thabak shu nomada ningtama phangdre Manipur lengakna phibam sida miyeng changbiu haike jesami gi chairman Nizote Mekri Shuhana Nagaland ga lona bada leiba khulasi yongna ba Manipur lengakna MSRTC bus tharakli basi bus amakak oibana amadi changnai dabana jesami gi thangnaba khunja sing tongwa phangdre bus ani numit khudingi service ta honingi bank leitabana kudong sadaba mayuknare ngamkhai gi sayetna basi Manipur lengakna yangshin haningi haike Tinungaida bird sanctuary saba taramna oi amadi bird sanctuary saba yaroi haiba group ani thorakle bird sanctuary asi thambana kanagani haibagi matangda khana nainaba mifam ama Tinungai Kaithel da pangthokre Tinungai Gram Panchayat ki manungda leiba apunba club amadi NGO tarani thoina punsilaga semba United Club Tinungai na sinduna pangthokiba khana nainaba mifam aduda Kumbi College ki principal oibatana tana Bishnupur district ki honorary wildlife warden oiriba K Jugeshwar Singh Environment Technical Committee ki deputy director Dr T Brajakumar Singh yauna miyo kyana sarukya ke Yening Animal Foundation gi sapna laishramna bird sanctuary haibasi thamningi haiduna mafam amada hekta thamba yaba nate mahausa lairembina pirakpa kudol ama oina ujek singna makhoi gi pamjaba chaktafam ama oina piraklibani haike Dr. T. Brajakumar Singhana Loktak Part asi hauziti Manipur khaktagi oidre malem pumba miyamgi oikrabani part asi leibana aikoi khudingmakna sauthoklibani bird sanctuary thambada aikoi khudingmakna support tofam thoi haike Indian Bird Conservation Network ki State Coordinator R.K. Bridgetna kanagumba miyoy kharana samjaraba ngami singbu lana lamjingduna tanglaba posak amabu mangananaba honaba haibasi tasengna laibak thibani haike Nakalamarom Tinungai da bird sanctuary thamba yaroi haiduna ngami sing oiba khongchat ama Tinungai gi akoibada chatkre Tinungai loya lakpa laibungdagi hoduna chatkiba khongchat aduda Tinungai da bird sanctuary thamba yaroi usegi punsiga miyoibagi punsiga kanana hena mamal yami haibna chingba wahai kaya iba placard kaya khongchat aduda sijinake JSC ki secretary Naurem Rupachandrana lengaga sina ngami singi damak kari sukhandre miyoy kharana masagi oijaba tanbagi damak Khangjadraba miyambo bird sanctuary thambada saugat hale bird sanctuary thamba JSC-na yaba ngamloi haike Thobal district ki Khangabo Kendra gi manung chanba Sangai Yumpham part 1 da leiba Sangai Yumpham higher secondary school gi lambi asina maram oiraga class 10 amadi class 12 ki exam thariba mahiroi singda chauna khudong sadaba mayuknare lambi gi naghetta chahi kaya gi mamangdagi drain chanana bani haiduna yamna chauna toktoktuna lambi nakalda leibak pekhatuna leirakpana amuka hena khudong sadaba mayuknare mari leinaba singna lambi gi nakalda leibak pekhatuna thamliba si athuba matamda tenthoktrabadi miyamna akanba khongjang sangshilagani haina lekai gi mi amana phongdorakle ada drain tawkhairiba tawriba masi ko school gi akoi biraw surrounding che masi tawrje koi masi sengna temjilaga angang singke fajana chingna lemna koi parkha thaba yanangai gi lambi chu kom nangai damakta koi masi pammi Samuro Makhale Kai Thawal Tabi local the Leba NK Nursery gi Ahumsba Foundation Day Thoram ngasi pangthokre Thoramadu da CAU gi horticulture gi head oiramba Professor W Ingomitei horticulture department ki MON Ningthem Jao DDK Imphal gi program executive TS Brajavidu susarugya ke Nursery sigi mapu Sandham Nabakumarna Stedasida Nursery masing yamna putokpa ngamdabadagi mapandagi lomi singna leiduna yamlaba senfam chatlibasi khara makai koknanaba pharmacy hodokpani adubu nursery plantation tawriba sing start after yaudabana kudong sadaba kaya marum mayuknari haike kaido hingadagi lawo da loi bi manba sangu ga moti khangdaba sini akoi ngawri chaka sagdi akoi gi label da preview akoi hingu label ngo takpi haina ai masi kai khumna jarba lengak pi belengaro sini akoi thamjeri Health and Wellness Center awang wabagay na sinduna population based screening gi community awareness thoram ama
ISWC awang wabagai da pangthokre thoramasi National Program for Prevention and Control of Cancer, Diabetes, Cardiovascular Disease and Stroke ki makada pangthokpani hairi. Patriotic Writers Forum na Sinduna Arambam Ibungohal Amadi Vinod Kumari Literary Award Lantokpagi Thoram Manipur Press Club ta pangthokre thoram aduda Minister Oiramba Moirangthem Hemanta Forum gi President Yeskul Khoirakpa Amadi Mutum Rovindro Susarugyake Canvas ta tarakpa Iran gi Aiba Jiten Oirambada Arambam Ibungohal Amadi Vinod Kumari Literary Award kusinake Reserve line da ASI oina leiba KS Samungobu Imphal Police ki SI Netrojitna Phui haina media da phongdu khiba adu aran bani haina Khurai Sajor Lekai dagi Maisnam Jamini na phongdu rakle Manipur Press Club ta pangthokpa pau ki mifam amada February kulumdoi da mahaki mase Kunjarani Kopi ama Samungona Furambaga Mari Lainana Police na Kobani SI Netrojitna Samungogi saktak se lauraga yenglingai da Samungona mobile phone da photo number dagi mobile mun bagi thawdok ti thoke Petina Kali Haiba Wafam Atudi Aran Bani, January Kulumdoida Samungona Kunjarani Pubagi, Todok Tugi Maral, Laitok Nabahona Bada, Oida Todok Ama Sagat Bani Haike. I do improve one hatani, Ma Quiki case, Namdaraga Tamaga, Maggie case, Tuna, Kanotong Nabana, Adugi, can was the never matter. See, I can Pami Bani, a sanitary, and among the Pugi Belate, Petina, can give a late, Kaimulate, Monomoton, putting Masagi, Masagi, Lina, Elizabeth, and Mazi Wantare. Wantarakpa de Kari no call in one as Sivamiams in the Mazipuraga, Quaki Hospital, the Puraga, Quai Magi, Canodo, Yen or a pass. Adu people is Sale, Adu Kachuto, and Adu put the Emma to come to the Adumana, Yam Pui, Adu, that way, my Aramba from them. Labor Department ki Makada Ladiba Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Board ki 2016 dagi Sinmi Singhi Pitok Tana Ladiba Kudong Saba Singh Mars Staff Hawagi Manungda Pitok Naba Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Federation na Labor and Employment ki Minister ki Pugning Singh Shilake Smart Card Sanabagi Damakta Department na Lokshin Kiba Original Documents Sing Amadi Paisa Sing Smart Card Pangdaba Sing da Handok Piro 2018 gi Kudong Saba Pangadaba Sing Claim Toba Yadana Ladiba Sing Asi Atumatam da Yahan Biu Hairi Universal Vision gi Tariat Suba Production Oina Putokpa Kunaida Nupi na Lauriba Thaudang Sing da Yumpam Oiba Manipuri Video Album Nupi Lalgi Premier So Nambol Thiam da ngasi utkre ngasi ki thoramadu da Sanjenbam Pukrambam Gram Panchayat ki Pradhan N Birzit Mitei Udlau Gram Panchayat ki Pradhan N Sarad Iso Gram Panchayat ki Pradhan W Deven Udlau Gram Panchayat ki Member RK Laxmon amasung Sagnairaba Aiba Sanglakpam Achau Sarmasu Sarugya ke All Manipur Art and Culture Students Union Amakshuna Sinduna Culture Gilam Dasted Amadi National Thaktai Award Pangkraba Singbu Harau Tayamna Opagi Thoram Ama Jain Dance Academy da Pangthokre Thoramadudha Academy Asigi Director L Upendra Sharma Social Scientist Dr. Danabir Laishram Amadi Sumang Lila Council gi Lifetime President PS Gunachandrana Maru Oiba Musingwena Sarukyake Dr. Danabir Laishram na Punna Hingminaba Haiba Ofamasida Culture gi Chauraba Thaudang Lei Haike Sakpi Karongi Anal Kunau Kulda Leiba Remnan Resort Rehabilitation Center da Kuntramapan Suba Sam Rifles na Tiba Humbagi Tabak Chataduna Center Asidat Leiba Mioy Kulumdoi Pa Punduna Ot Naikiba Thawong Anal Naga Students Union General Headquarter Amasung Sakpi Karong Branch na Women Union Yaning Daba Fungdukre Major Arjun Malikna Luchingduna Satakiba Thawong Asi Sakpi Karong area da Tangdu Laita Daba Pibam Ama Uhenanaba Tawani Assam Rifles ki Higher Authority na Mark Post Asidagi Kudakta Lautoktuna Wakal Taba Officer Ama Thartrabadi Akanba Khongjang Sangshilagani Hairi Hangang Sigi Manung Chanba Chanbigai Me Lekai dat Nauna Saba Ima Kaitel Chief Minister gi Loinabi Hiainuna Sangakre Thoramaduda Infalis ki Adaksa Pi Bimola Susarugya Market Serasi Ima Singidamak Kalaga Magna Donor Oiduna Sabani Haina and Hiainuna Fongduke Inkodagi orso manama sing boroso thapna chalaga yon pham khangdana tawba mayam do ngasidi market si sarni se thoga mayam phamaga mayam sida yon ba thoga mayam bunamak chawkha tharang oiminasi haibasi haisar Kengjo area da Zatakiba Health Camp Nong Singi Pibam Patabanga Solution Cre KMC Pangtopagidamag Joel Dam Village Chief na Moregi Primary Health Center gi Kangbubu Thagat Perform do Clay How is Hanabaki Pau Lobirase?
Ngasi sanabagi pauda Jiri Ball. Jiribam da Sathariba Tarelak Suba KSIS Noni Gopal Memorial Invitation Football Tournament King Asasana Kiba Match da Saisa Tamenglong na YDO Imphal West bu goal ahum anida thoikre. Hayeng MPSC amasung Mongolite FC sanagani. All Yaripok Amateur Muay Thai Imphal East Branch na Sinduna Nipalak Suba Mamata State Level Amateur Muay Thai Championship Senior, Junior, Sub-Junior Men and Women October Kunipandagi Kuntra Fauba Azad Higher Secondary School Yaripok Ground Pangtuk Lagani Hari. Sadar Hills District Sports Veteran Association Manipurna Sinduna Taruk Suba Sadar Hills Veteran Sports Meet Ngasidagi M. Thomas Ground Kampopida Hokre, Haldopaki Thoramda, Satyam Steel Industries Ki Manager Sanjoy Sharma, Tafo Kuki Chief Lankomang Chongloi, Kangpopi Town Committee Chairman Lunse Kip Gen Susarukyake, Ngasisana Kibahan be Metsta, Liai Kongpao, Liai Kalapahar, Veteran na Yumbu Kangkui Veteran bu goal ahum amada thoikre, Anispa Metsta, Modbung Veteran na Ke Molpi bu goal amasno da thoikre. Handball Federation of India ki miyeng makada Manipur na yumbu oiduna tha sigi tangkundagi state kuntrana saruk yaduna Kumalampak Sports Complex ki indoor stadium da Manipur Handball Association na sinduna chathariba Nifumadoy Suba Junior Boys National Handball Championship ki ngasi sana ki ba aroiba match da Delhi na Haryana bu goal kunithoi taramapal da maithiba piduna champion oikre ahum suba position ki match da Sports Authority of India na Manipur bu maithiba piki Makataba sanabagi pau buwan ng tauzamdagi among fangbigani. BFC Team A Singjamay Kawa Singtam Singmayrong Sangakpam ABFA Akampat Amadi KISMFA Kaksing Satariba Tari Subalet Koijam Yaima Memorial Veteran Football Tournament ki quarterfinal sangkre Akampat Veteran Football Association Akampat na sinduna tha sigitang kundegi team tara humdoi na gurmari thongna khaidokuna 11 Star Sporting Union Football Ground Akampat Satariba Tournament asigi ngasi sanakiba ahanba match sa BFC Team A Singjamay Kawa amadi Singtam Singmayrong Sangakpam goal amada sanadana draw satkre ani suba match ki sanakiba dasu ABFA Akampat amadi KISMFA Kaksing goal amada sanadana draw satkre match asida ABFA Akampat ki sanaroi Loken Roda match ki kuntare suba minita match conduct tokiba referee na yellow card utki Satariba tournament asigi hayeng tilpung amatabada FBWA Mapal Kangjibong amadi Amba Uripoka sanagani Sanari Singh numit ka mari lenana Singjamay tu Lilong United Club Organization Slokona Sinduna Kiangway Khagemba Youth Club Ground da mungna Sanari kunna saruk yaduna ani subais 11 mungna takanabi pangthokre Thorum masida advisor cum associate vice president Ilangbam Lukhoi Universal Friendship Organization UFO gi secretary general Y Mairaba Angom Sloko gi president PIS Debal Sharma Standard Robert Higher Secondary School gi principal PIS Landhoni Kiangway Gram Panchayat ki Pradhan ke Manisana Amadi Kiangway Khagemba Youth Club ki secretary Seram Siranjit Maitaina Thorumapu Singh oiki Pangthokiba thorum masida mungna sanari kunna saru yaduna athoi ahen tanaki Mama FC Sagol Balamati Poribar Football Lamlai Salo Satariba Langai Trophy Ahanba 11-9 Asset Men's Open Football Tournament ki semi-final sangkrai Sports Development Wing Langaina Sintuna Tha Sigi Tang Taradagi Team Tarahumdoina Grumari Tokna Khaidokuna Satariba Tournament Asigi Ngasi Sanakiba Ahanba quarterfinal match ta Mama FC Sagol Banna Surma FC Wangjing Bogol Ahum Amada Amadi Anisuba quarterfinal match ki Sanakibada Poribar Football Lamlai Salongna YWC Langthabalbu penalty the goal Taruk Mangada Mighty Pupiduna semi-final Sankibani Saijang Youth Development Integration Center na sintuna tha sigitang taratari tim taramari na grumari tokna khairotuna satariba ahanba Saijang Khurailema Trophy Telau Sana Saijang Gram Panchayat Village Wise amadi Impetis Men's Open 7 set football tournament ki ngasi sana ki ba ahanba match da ONYC Oksuna Saijang FC goal taramathoi ahumda maitibi piki ani suba match ki sanagata batim NPYC sana lakta batigi NNCK Nongrena
लेबाक ओवर लौख्रे टूर्नामेंट असigi ahanba quarter final match hayin kilpung amatabada SYDIC FC Sejang amadi YPF Yangang Popi ga sanagani ani suba quarter final match ta ONYC Oksu ningtemsa khulamadi BSU Nongpok Kaksinga sanagani Thagachari makha tawa pauda ngasi nomagi oiba ingasagi pau Environment Directorate ki phangkiba ngasi oikiba inga samadi nujugi pauda khwaidigi sakiba Celsius degree kulumdoi dasmik nipal mari khwaidigi ingba Celsius degree nipal dasmik sino ani Nuksita yaw ising manilgi sang maximum da sada maripur taramdoi dasmik mga ani minimum da sada kontramapol dasmik taren mga oiki Ngasigi nong sukibagi sang ani dasmik taruk millimeter ni. Makatana Editor's Choice. ISTV News ki ngasigi Editor's Choice da textbook athuba matamda phangandrabadi Mahiroi Singna Education Minister amasung board ki mathakta Mahiroi Singna yerum apumba amasung khamen asinba langsinbagi khongjang sangshilagani phongdokkibagi matangda Education Minister gi paukhum. Singna nuga book form singna natragana education minister OBI natragana director OBI natragana boro secondary education OBI concern authority singna magi contractual work sing the hen thwai yor kanda akhoi printing farm sing the makoi tender tawnaba atam chana pithok tabra maram orakanda akoi tax book sing phangan da ba sa yam hakchina lawe maram asugumba mathau tawdaba board of secondary education manipur madi education minister gi secretariat da mairoi khunai na akoi girum mapumba madi akoi comments na pun magilan numit tara ni bagi manung da market tax book sing si phangan ba taraga di akoi landa chachagane education se free zone loina hai free zone di haraga lari khom dagi मंत्री यरुम अपू मन थानी है आई थाम दा थाबी ममिंग सट ना ngai ले नु मिंग सट पे यौद्री बा यरुम ना थारे यूट्यूब ता अमेरिका यौरनी है तो लाइक तू नंबर की प्रॉब्लम मी की प्रॉब्लम खंगना हाई बदी याम लाइव ने छात्र की मयाम की लेबने थोरै बा खोय मयाम से छात्र की खल गदी इंस्टीट्यूट मयाम ले लेट देम रन दे अरान में तोरकान थिंग से अफबा तोगान थिंगा ई मी हापो नंगी मी हापो ओजा खल जो अदि ओजा रो हापो अदन अदि ओजा तो इंग्लिश क्लास 10 की लोन में 6 की लेवल होना हाई बोरे yung oza khan braso kota lo ba hore Hauzeroi bada maroi ba pau amukhana Thanaroi sing numit pak sana pangthokre apaba thanaroi puthokli ba club amadi association singda lengak na mating pi ba horogani haina Chief Minister N Biren na phongdukre ngasi sathaki ba assembly mi famna tongan ba demand manga gi lupa crore listing amga chamri supna nipan hen ba self pass tokre Madi Lagliba Lok Sabha Mikalda Dr. M. Narabu Inergi Mirep Oibada CPI State Executive Mifamna Ayaba Bikre. As we go in the ISTV Pizza Palma Transmission Jere, Miang Tabiriba Singwa Mukahana.